daginn. Góðan daginn. Hvað segir, hvað kosti þessi heyrnartólina? Herðu, þessi heyrnartól eru á, sjá, þau eru 1850. Já, takk að þeir. Já, takk að þeir, já, þá var það núna. Gjörs vel. Já, og má bjóður erfið? Nei, takk. Gjörs vel. Takk fyrir. Já, þannig. Takk. Já, ló. Já, sæll, Eiríkur, þetta er Kári vinnu þinn. Já, blessaður, hvað segir þið? Allt fínt bara. Þegar ég var svona hugsa að bjóða þeir svona í, til mín í kvöldmat í kvöld. Hvernig var það? Já, það er gjöld. Og hvað er með í matinn? Þegar ég með steiktartar, ameríska kjúklingaleggi og brauð. Hvernig líst þið er á það? Mjög vel. Það, frábært, steiktartar, mestir bínþættinum fyrir 10 árum. Já, einmitt. Heyrðu, já, við þá sjáumst við bara í kvöld, klukkan 19:15, ok? Já, við gerum það. Ok. Já, bless. Bless. Hæ, hæ. Hæ, hæ, Eiríkur. Hæ, hæ. Þetta er komin í mat í besta vinar. Já, ég veit. Þýtt, erum fókuð sett? Já, endilega. Já. Sett, Kjóri. Hvað ertu með að bóta? Hörðu, steinu allt að það. Það var séð það. Já, ég veit. Flott. Já, og hvað ertu að selja íbúðinni sem þú vinnur í? Já, við erum með DFD-spilum. Ok, það er eitthvað nýtt. Já, þeir eru nýbyrjaðir en þeir voru byrjaði í Ameríku fyrir 3 árum. Já, ég skil. En er ykkur að vinna með þér eða? Nei, það er bara ég og Axel. Ok, skil. Minni við þingja að geta takkir allir sem við gjöðum getið. Hei, stopp! Það sé ekki á löppuna. Því við erum hæra í grafa og metal. Kom til mér! Við erum hæra í jakkurinn hérna. Þú? Hvað? Hvað erum við þeirra? Þetta þú ekki að gera. Þess. Já, lögreglan. Já, góðan daginn. Góðan daginn, þá voru því þjófar hérna sem rændu sjónvarpstækjaverslunni á Grensásveig og þeir ætlaðu að fara með allt í grafík. Ha? Í alvöru? Rændu allir sjónvarpstækjaverslunni? Já, í alvörunni. Þú verður á náðan. Ok, ég fer og tek þá. Já, já, takk hérna fyrir. Við verðum í bandi. Já, við vonum ekki. Takk. Já, hlæst.